Yubak lam hta hpang kalang bai hkan shanang na matu, hkan galu na matu, dai hpe galaw na matu myit wa ten hta, dum ga, yubak a shabrai gaw si ai re. Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi rai u ga, ngu na, anhte hpe e, yubak ngarai hta e tsin-yam tsindam ra na mabyi masa kaw nna hkye woi hkrang shaw la let e, anhte a kap nga yubak nlang hte hpe jasan jaseng shachyoi shapra ya rai na, anhte hpe e kasha tai lu na ahkang aya du hkra nna shagrau shatsaw rai nna, Karai Kasang a masha ni, Karai Kasang a kasha ni hku nna, htani htana asak a hkrung lam hpe e hkam la lu rai nna, sumsing hta e ningngai lu na chyeju hta e lakawn lanawn ya nga ai, anhte a ga shaka na Madu mung rai nga ai, Madu Yesu a mying ningsang hta e tsawra ai nu wa ni hpe e kalang bai shakram yu nngai re ai. Ga shaka lusha poi de anhte sit shang wa na ahkying aten shagu hta e, anhte myit dum ra lam gaw, anhte a na hkrung ai sanggawm sa lam a matu kalang bai myit ra re ai. Dai gaw, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra ngu ai anhte hti lu ai ladaw na matu sha n re ai. Htani htana ngu ai ladaw langa hpe e masat ya rai nna i, dai chyeju hta anhte gara hku pra lu na ngu ai chyeju kamhtaw chyinghka hpaw ya, Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit dum let rai na, anhte hkam la na ga shaka lusha hpe e manu mi a shadan rai na, asanggawm sa lam hpe e gaw gap sa wa lam du grai na ahkyak ai re ai majaw, dai chyeju hpe e lu na ahkaw ahkang a na npawt rai nga chyeju a lam hpe e dai ni nu wa ni hpe e tsun dan tsun jahpra rai na, n-gun atsam jaw na matu mungga ga baw hpe e mauhpa chyeju, English kaw gaw, Amazing Grace wa ngu ga, mauhpa chyeju a lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen da nngai re. Chyum mungga langai mi hpe anhte shawng jawm hti ga, 2 Korinhtu 12 daw kaji 9 hpe e anhte jawm hti yu ga. Dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai. Dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na nga nngai. Ndai gaw, kasa Pawlu a na i, shi a na sanggawm sa lam hpe e, Hkristu hta hkrung ai ngu ai lam hpe e, atsawm sha sawn dinglik yu nna, Hkristu a majaw hkrung lu ai sanggawm sa lam hta e, Hkristu a matu gara hku hkrung na ngu ai hpe e, shi hkum shi ga sa san let nna, shi hkum shi bai htai ai lam rai lu ai. 2 Korinhtu daw kaba 11 hpe e anhte hti wa ai shaloi, kasa Pawlu a na, Hkristu a matu hkrung mayu ai myit makun hta e, shi gade daram shakut shaja ai ngu ai lam ni hpe e, tsinyam tsindam ni, mayak ni hkrum timung, ndai hpe ngai gara hku grau kaja hkra lai kawt na ta ngu ai hpe madaw, mahtai tam let rai na, shi a sanggawm sa lam hta e, Hkristu a na magam bungli kaw na, Hkristu hta hkrung ai sanggawm sa lam na koi yen na matu, sep kawp n myit ai sha rai na, shi hkum shi hpe n-gun la i. Aga, kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta i, lama ma hpe e anhte yaw shatawng shada let anhte galaw nga ga ai rai timung, kalang lang dai yaw shatawng shada lam hta e hkrum kadup ai, galaw gun hpai nga lam hta hkrum kadup ai mayak lam ni pru wa ten hta, anhte htung nut mat ai. Sha, hpa la sha pyi n galaw sha hku la, nga baw byin wa chye i. Karai Kasang a sasana magam bungli hta e anhte gun hpai ai, ap nawng ai, ga shawng mani nga yang i, anhte gat dut poi laning mi hta kalang galaw i, amyu hpan hkum ai re ai majaw, anhte kyin ra ai ni law ai i, kalang lang lata n gu ai zawn nga hkam sha aten ni nga ai. Kalang lang dai zawn re galaw nga kun rai ten hta e, anhte a na sanggawm sa lam hta loi li ga n mu n ma kun shing n rai yang, mayak kun loi li grum wa nga di na i, hpa la sha bang la, hpang kalang ang gaw ram sai, nga bai, i kalang lang byin chye mabyin ai. Timung, kasa Pawlu na sanggawm sa lam hta e i, Anhte shinggyim masha ni gaw n kup tsup ai, rai timung, Karai Kasang anhte hpe e jaw nga chyeju hta e jahpring la, shatsup la she re, ngu ai lam hpe e, anhte jawm shakut ra i. Nye hta, nye kasha Zau Seng Maw hte rana i an wa ba, mawdaw jawn let rana sa wa ten hta sasana lam ni hpe seng na jawm jahta jai re ten hta e, shi hpe ngai ga langai mi tsun dan ai i. Ba maw e, sasana magam bungli ngu ai hta gaw, ngai n nga yang n mai ai, ngu ai myit jasat hte ma galaw ra. Ngai n nga yang n mai ai, ngu ai myit masat hte ma n mai galaw ai, ngu tsun ai ten hta e, shi bri maw wa i. Rai gaw, shi hpe ngai bai sang lang dan ai i. Sasana magam bungli hta e ngai n nga yang n mai ai, ngu ai myit jasat hte hpa majaw anhte galaw ging ga ta? Nang kasa Pawlu na ga, chyeju ngu ai wa, anhte hpe e jaw ai Madu wa, jahkring jahkra na matu n rai, htani htana a matu du hkra rai nna, jaw tawn da sai rai majaw, dai hpe kai chyeju dum ai hte rau, ngai nan nan galaw mayu, ngai nan nan daw mayu ai. 2 Korinhtu daw kaba 11 hpe hti ai ten hta, a la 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 la, kasa Pawlu a na tsin-yam tsindam lam ngu gaw, yu maya anhte masha hku na hkai hpa la sha ba n kam galaw mat sai. Yesu a matu galaw she ngu yang wa, nde de tsin-yam jahpoi asawng gasat gala, kawsi hpang gara, machyi makaw hka e da, panglai kaw mada da, hkrum ai tsin-yam wa. Anhte yu maya masha ni gaw, "No, I don't want to do it anymore. It's too much," nga i ya, dai ni na ga hku e tsun ga nga. Dai hpe anhte myit na re ai. Tim kasa Pawlu, dai htani htana na myit mada lam hpe jaw ai chyeju a marang e, ngai Pawlu n galaw, kadai galaw na, ngai n nga yang n mai law, ngu ai. Masha na shagrau na, masha na, i, ngu mayu gaw, jaw na kumhpaw kumhpa hpe myit mada na n re, ngai n nga yang n mai ai, hpa majaw, Yesu ngai hpe n de de tsawra re ai, ngai shakut na, ngai n nga yang n mai ai, ngu ai myit jasat hpe ma n mai da ai, ngu na ma tsun byin ai i. Hpa majaw, ndai lam hpe tsun ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw grau htum ai hpung shingkang hte hpring tsup ai, sumsing lamu hte kyinding aga hpe hpan ai, makau grup yin hpunnaw hpunnam hpe yawng hpe shachyip lu ai n-gup aga hte sha ngut tau bungli re. Nang ngai anhte shinggyim masha ni hpe e, aw, kara singkawng kaw na lagaw ndung hkren laswi lasa mahkra hpe e, jahkum hkrung ai nhtoi ntsa gawut bang, lata hte nan galaw ya rai na, wenyi bang ya Karai Kasang shi ndang di langai mung n nga. IKBC a na prat hkrun lam hta e, hpung up sara, sara Maw San Awng n nga di na wa, ndai hpung hten mat na shadu i? No. Sara Maw San Awng n nga shani marai langai bai hkang galai na re i? Dai ni na mungga hta e, mauhpa chyeju a lam hpe jahta wa dan hta, e, ngai n nga yang n mai, hpa majaw, ngai hpe n de de tsawra nna galaw da, Yesu a na chyeju ni wa law la ai law. Chyeju dum ai myit masin hte nang kasa Pawlu, masha a gawng kya lam hta Karai Kasang a na chyeju shachyip ya nga, ngai hpe daw jau lu na matu ndai chyeju jaw ai, ngai hpe e daw jau lu na matu ndai machye machyang jaw ai, ngai hpe daw jau lu na matu n-gun lagaw ndai hpe jaw ai, ngai hpe daw jau lu na matu ndai ahkying aten hta ngai hpe nang hpe naw jahkrung tawn da ai ngu ai, Karai Kasang a na mauhpa chyeju hpe shakawn kungdawn let, anhte shanglawm sa wa na matu ndai mungga hpe hkyen ai lam re ai. Ya gaw, dai ni lam mali hku na n-gun atsam jaw na lam hta langai hta e, chyeju a masa hpe e, anhte jawm yu yu ga, chyeju a masa hpe yu ga. Anhte chyeju ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, English ga si kaw jaw gaw lami grau na dan dawng ai i, chyeju hpe English gaw grace. Maga mi hku na kalang lang anhte chyeju, shaman chyeju law ngu na tsun dat ai blessing. Ndai lahkawng hpe anhte kalang lang confuse byin ai i. Shaman chyeju hte e chyeju wa, anhte dai hta kaji mi garan na zawn re i, English ga si kaw rai grau na dan dawng ai i, grace and blessing. Ndai masa lam hpe anhte lami yu ga. Chyum htai sha ni hpa baw anhte hpe grau na chye na shangun a ta? Grace. Chyeju ndai ngu gaw, it is unconditional. Shadawn shadang n nga i, nang tsawm di na ngai ra ai, nang chye na ngai hkau mayu, nang lu di na ngai hkau mayu, dai hku n re. Nang hpe ngai tsawra nna she ngai hkau ai, nang hpe ngai shi dai, unconditional, dai rai nga i. Ga shadawn anhte kashu kasha hte kanu kawa ni a na kanawn mazum masa lam hta, hpa majaw na kasha hpe n de de tsawra n ta? Taw kasha re majaw ngai tsawra ai ngu hta i, shi hpe ngai kasha rai taw re majaw, tsawm tim, n tsawm tim, kung tim, n kung tim, kalang lang ga mi htan sat timung i, anhte kanu kawa ni unconditionally kasha gaw kasha hku na ngai tsawra ai. Sumsing kawa hte anhte hpan da hkrum ai kashu kasha ni a na prat hkrun lam hta dai sha re law. Unconditional. Anhte hpe kasha re majaw, shi hpan da ni wa re majaw, tsawra ai, chyeju jaw mayu. That's it. Dai re ai. Blessing. Shaman chyeju lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, dai unconditional tsawra nga ai wa kaw na anhte lu la ai chyeju. Kalang lang anhte hpe manoi ai, anhte hkau chyap ai, anhte ni hpe e grai tsawra ai ni e, shanhte a na myit ra lam hta anhte na singawm sa lam hpe e loi li gaw gap ai ahkying aten hta e, anhte hpe e shagrau ai, anhte hpe kumhpaw kumhpa jaw ai mabyin masa lam law law hpe anhte hkam la yu na re ai. Blessings. Ndai chyeju ngu hpe lu la she, dai kaw na relationship kaw na ginlen sa wa re. Dai re ai majaw, nang galaw di na she shaman chyeju lu na gaw n re ai. Rai timung, nang hpe e tsawra nna, tsawra taw nga chyeju jaw mayu ai wa hta e, atsingkawm sa lam hpe e gaw gap dat ai ahkying aten hta e, dai wa nang hpe e shagrau ai, shing n rai yang, kumhpa jaw ai hpe e blessings, shaman chyeju ngu na, dai ni nang ngai anhte tsun jahta nga ga ai re ai. Rai yang gaw, dinghta mungkan ga ntsa na hkrung ai ni a na mabyin masa lam hta, mungkan e anhte ging dan ai, mungkan a na e byin da masa gaw, ging dan ai masa kaw na she sa daw ngai lami gyet shut da nga i. Mungkan a na byin da masa hta e, ging dan ai ngu na masa dai hta e, paycheck langai mi, nang 3000 hta e lap gade lu na, dai hpe n lu jahkum ai wa n lu ai. Dai hta sha n-ga, nang ngai anhte ging dan yang she lu na ngu ai masa hta e, dinghta mungkan ga na prat masa gaw, dai hku na system hte e sa ai. Rai timung, dai ni anhte jahta nga Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju ngu ai na masa hpe anhte yu dat ai shaloi, nang ngai shakut na lu ai n re ai. Dai chyeju hpe jaw ya lu ai wa na shaga nsen hpe e, woi e, shing rai yang, mai sa, ngu nna htan dat ai ga si respond langai mi hta e, dai wa kaw na automatically lu la ai. Dai majaw, shakut na lu ai kaw ne, shi jaw mayu nna, jaw taw nga ai hpe anhte sa hkap la dat ai aten hta anhte lu la re ai. Mari na lu ai mung n re ai. Dik ga dik, n ging dan timung, jaw ya, tsawra na sha jaw ai bungli re ai, ngu ai hpe e, dum ra na re ai. Ndai hpe e grau na chye na lu na matu, Luka kabu gara shiga laika hpe anhte hti dat ai aten hta e, hpaw a na lam lawm a ta nga, Luka laika daw kaba 18 kaw e anhte yu wa aten hta e, kang hta sha wa hte e, ndai kang hta sha wa hte e, Hparishe wa na akyu hpyi ai lam hpe e, anhte mu lu na re ai. Hparishe wa gaw kaning nga hpyi ga ta nga, tsap nna, Karai Kasang e, ngai gaw hpya lu hpya sha ai, n ding n man ai, num shut num shaw re ai masha gale ni hte n bung nngai ta n-ga, ndai kang hta ai wa zawn pyi n rai nngai majaw, ngai nang hpe shakawn nngai. Shi lu galaw lam hpe nang akyu hpyi ai lam hta shi shalawm nga i. Ngai dai zawn re masha gale rai marai ngai n hkan galaw rai majaw, shi hkum shi very boasting for what he can do it. Dai rai nga, dai lam hpe sa. Rai timung, ya nang gaw e, matut na tsun ai lam hta e, bat mi hta nhtoi hta lahkawng lang ngai lusha gam nngai, ngai lu la mala hta na htam shi hpe mung ngai alu jaw nngai. Dai gaw kang hta sha wa na akyu hpyi ga. Maga mi de gaw, oh, ne law, Hparishe wa na akyu hpyi ga, sorry. Maga mi de kang hta sha wa chyawm gaw da, tsawmra naw tsan kaw tsap nna lamu de pyi n wam mada ai, shi a sinda adup let. Wunpawng sha ni gaw sinda adup sai nga sai gaw na, tinang hkum tinang n rai dum ai lam hpe tsun nga i. Aga, ngai zawn re ai wa, Yehowa man hta e tsap lu na matu pa ngai n ging na adup let, Karai Kasang e ndai yubak kap ai wa ngai hpe matsan dum la e law, ngu nna hpyi wu ai. Yesu hpa baw sharin ai rai. Nanhte hpe ngai tsun made ga, kang hta ai wa gaw Hparishe wa hta dinghpring ai grau lu la nna, nta de bai yup wa nu ai. Kaning rai nme law, tinang hkum shagrau ai wa gaw kadai mung grit mat ai hkrum na ra ai, tinang hkum shagrit ai wa chyawm gaw shagrau ai hkrum na ra ai, ngu nna shi a sape ni hpe madu sharin ai. Yu maya tsun, myit dat ai ahkying aten hta e, ndai mabyin hta e yu nna, e, sara dai hku wan gaw, i, hpa chyum mungga rit kawp mi mahkan nang hkan sa baw mahkai baw n rai nga ai, ngu na, myi mahkoi myit kau na kun? Ya nang gaw Madu Yesu sharin ai gaw, chyeju a lam hpe e tsun nga ai. Shakut nna lu ai n re ai. Karai Kasang a man hta myi man pa lu na, wora matut gaw galaw ra ai. Galaw ra rai timung, tinang na a sanggawm sa lam na self realization, Karai Kasang n nga yang, nye a sanggawm sa lam alaga belgya re ai ngu ai hpe i, nang gaw shadum taw nga i. Ya kalang lam misleading byin mat na tsang ra re lu yaw. Yubak kap ai wa pa naw ting rai hpyi dat jang pa naw gau pyi naw dinghpring ai lam lu la she rai gaw, yubak hpe shanang na hpe nang kaw na jahta taw n ni ai. Hparishe wa galaw ai magam bungli ni yawng hkra hpe, "Aw, nye a sanggawm sa lam hta Madu e, nang ning re na chyeju, ngai hpe jai lang la majaw, grai chyeju dum ai law," ngu nna shagrit shanem let ai na shi lama tsun dam ai, it will be very good. Dai rai nang gaw anhte sharin la lu lam hta, kang hta sha wa na akyu hpyi ga gaw, yubak hpe matut na shanang na matu n re ai. Ya yubak hpe shapra ai chyeju hpe mu la nna, sinda she adup hkra hkra, anhte de ngai hpe tsawra wa na man gaw, ngai shut hkrup sai she rai taw wa le, ngu nna, ngai nang hpe ba n ging dan mat dum ni ai law. Hpyi nem let, shi a na sanggawm sa lam hpe sharai na, shi a sanggawm sa lam hpe shading na, shi a sanggawm sa lam hpe Karai Kasang a myit ra lam hta shanang sa wa na matu hpyi ai lam she rai nga mali ai hpe e, chyeju a na masa lam hpe e, nambat langai hku na, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw mayu nngai re ai. Lahkawng hta gaw, chyeju a na atsam hpe dai ni anhte jawm yu yu ga. Anhte hti yu ga, 2 Korinhtu daw kaba 11 kaji 7 hte 8, na a matu nye a chyeju ram ai, ngu ai hpe e, tsun ai ahkying aten hta e, kasa Pawlu dai hpe hkam let ai na shi matut shakut ai byin ai chyum daw hpe nang kaw jahta nga ai re ai. Jawm hti yu ga, ya dai sharin ngai myit nau wa n kaba u ga, ngai hpe abyen na Satan a salung sala ngu ai, nye a hkum shan hta ju ai aju ngai hkrum nga nngai. Shing rai, ngai nau wa myit n kaba nngai. Ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lang akyu hpyi nga nngai. Kasa Pawlu, shi a na sanggawm sa lam hpe, tawng ya mi hta tsawmra na rai dum ai i, myit na Hparishe wa zawn zawn re ai sanggawm sa lam hta shi pra yu sam ai. Rai timung, shi chyeju ngu ai hpe e mu mada wa ahkying aten hta e, self boasting i, tinang hkum tinang jaw dum ai, kreng dum ai, grau dum ai. Ndai mabyin masa lam ni gaw Karai Kasang a man hta bungli n byin ai, ngu ai hpe e shi dum wa i. Dai majaw, myit sha tsun lai wa sai, daw kaba 11 2 Korinhtu hpe anhte hti wa aten hta, shi a na sanggawm sa lam hta hpa majaw wa ndai daram yak ai sasana magam bungli hta mi rai timung, shi myit n daw ai sha rai nna, chyeju hta myit n-gun shaja la nna, ap nawng daw jau na matu shi gya ai ngu ai lam hpe, shi hkum na n-ga personal testimony rai nga i. Mungkan masha hku na ngai yak ai, ngai kyin ai, ngai n chye ai, ngai n hkum ai lam ni, ngai n kung ai lam ni law law gaw nga na re ai. Dai lam hta e shi sasana bungli kaw na hprawng mat mayu ai ahkying aten ni law law a lam mung nga ang na re ai ngu hpe shi dum ai. Chyum hta e sara ni dai ni du hkra rai na n lu, ndai sawn shachyaw gaw hpa baw Ju re ai n chye. Shi hkumhkrang hta e shi Ju langai rawng ai da. Nye sanggawm sa lam hta ma ngai kalang lang myit la yu ai i, aw, kalang lang ngai sasana magam bungli hta e ngai n kam lawm mat na zawn nga, gunglau taw ai lam ni hta e ngai hkan shanang mayu mat ai, mayu ai myit Ju wa re i. Kalang lang tinang galaw grai jaw ai lam hpe ati amat n byu wa la jang, myit daw myit hten chye Ju wa re i. Kalang lang tinang hpa n hkaw kyet dum ai, dai re ai majaw, e, ngai n chye re ai majaw, ngai n kam galaw mat ai ngu, n kam ai ngu ai hpe shabyin ai, tinang n chye dum ai myit wa re i. Shing n rai yang, sasana magam bungli lam ni hta e kasa Pawlu shi hkawm sa ten hta shi gaw hkam n kaja i, hkam kaja lu na matu hkali hkai grai bu ai nga tsun nga gaw i, hkam n kaja Ju i, wawn shadaw ya na zawn let sit mi n nga, hpyawng dai hte na shi laika law gaw myi ma mai da, ya prat na zawn re i, awi chyi ani chyi myi set mung lu ai prat n re ai la. Gade yak di Korinhtu masha ni hpe ka, gade yak di Hpilipi n nga i, Ehpesu n nga, htaw, Titu, Timohti ni n nga, Sumpum mi hpe e, Filemon asawng e ka ra ai laika, myi mam ai madaw i, dai hpe shi lai kau na matu masum lang akyu hpyi ai da. Shaloi dai ni na mungga npawt ga baw rai nga i, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, ngu ai mahtai hpe Madu Karai Kasang Wa shi hpe jaw ai, ndai lam hpe tsun nga i. Na a mabyin masa lam hta e matut shakut u ngu ai hpe madaw shi makam dai hpe e shi bau la i. Kya ngai grai hpyi rai wa, ngai hpe wa yet yet sat sat ningdang kau ya le, hpala sha pyi n galaw sa na ngu na i. Ndai laika hpe ka nga ahkying aten hta ngai myit yu le i, kasa Pawlu, Getsemane sun kaw na anhte a hkye la ai Madu, shi a kawa hpang hte akyu hpyi ai, Wa, ndai gawm hpe byin mai taw gaw, ngai kaw na shalai kau ya rit le, ngu na hpyi ai hpe e, Karai Wa ningdang dat dit na, wudang hkrun lam hpe jahkawm dat ai mabyin hpe shi dum nga dawng. Tsawra ai nu wa ni, anhte na a sanggawm sa lam hta e, chyeju a na atsam, nye a chyeju na a matu ram nga ai. Ndai hpe madaw myit sawn la na, Karai Kasang a matu gara hku mai kaja hte hkrung lu na matu, anhte gara hku shakut na re a ta? Chyum htai sara langai mi tsun ai ga hpe grai ra i, Grace does not always remove the storm. It calms the sailor, nga i. Hka panglai rap nga ai sanghpaw masha ni hpe e, shanhte hpyi ai ga hpe e, nbung laru chyawm me gaw, la kau ya na n re. Dai nbung laru hta gara hku lai kawt lu na hpe madaw, atsam jaw ai. It does not always heal the disease. Anhte hta kap nga ana zinli hpe e, shatsai kau ya n re ai. Dai hta e hkam jan lu na matu, dai hta gara hku sakse tai lu na matu, Yehowa jaw nga ai. Dinghku di na, Madu Yesu shamai tsai ai chyeju n jaw na ngu na tsun ai ga n re. Anhte na sanggawm sa lam hta, htani htana hte seng ai asak a na chyeju hpe anhte myit wa ten hta, dinghta mungkan ga na jahkring jahkra lam re ai, agung alau sharu shayak ai lam ni hte, anhte a na Madu a matu hkrung ai, Madu a matu galaw daw ai ngu ai lam hpe e, n shayawm kau na hpe kasa Pawlu nang kaw jahta nga, nambat masum hta e. Dai lam ni hpe myit jahkut wa ten hta, chyeju gaw transformation power ngu ai i, transformation n-gun atsam hpe i, galai shai ai atsam hpe jaw ai, galai shai ya lu ai chyeju hpe shabyin ai. Anhte yawng chye hte maren, kasa Pawlu a na a sanggawm sa lam sheng mareng kaw nna, Karai Kasang hpe e shagrau wa tai wa ai. Mungga hpe e shatan ai wa kaw nna, mungga hpe e shachyam shabra wa tai wa ai. Kasa Pawlu na lam hpe anhte law law lang na ga sarai majaw i, lai sai shi ning daram hta ngai kalang htawn lai wa, John Newton na lam hpe ma, tsawra ai nu wa ni hpe tsun dan yu ai. Hpa majaw, lahkring ai jang anhte dai mahkawn hpe hkawn na re majaw, mauhpa chyeju ngu ai wa hpe ka ai wa, Amazing Grace hpe ka ai wa. John Newton English masha rai nga ai, England mungdan kaw na re ai. Kaji ten kaw na shi tsawmra mazut ai re ai da, kawoi dwi ni, kanu ni, akyu hpyi ai lam ni hpe, n sawn n sang di rai na, kaba wa ten hta hka dap de shang, dai ngut ai hpang bungli pru, sanghpaw langai mari la, Africa kaw na mayam ni hpe sa rim gyit la, Atlantic namuk dara, woi rap rai na, America mungdan de sa dut sha re gaw shi galaw wa i. Mayam num ni hpe amyu myu roi rip, mayam la ni hpe zingri zingrat, America ga du, mayam gat lawk hkan e dai gaw e, masha shada da e dut ga ginlen ai, magam bungli hpe e shi galaw lai wa ai. Karai Kasang a na chyeju ngu hpe shi n mu mada ai ahkying aten ni hta e, shi hkum shi grai rai dum let shi pra wa, hkrung wa. Dinghta mungkan ga ntsa na lu lawm lam, dinghta mungkan ga ntsa na arawng aya hpe numshawn shaw let, Karai Kasang n ra ai magam bungli ni law law hpe shi galaw ai. Timung, asak sum wa magang ai laru kaba hte na shi hkrum kadup ai aten hta, wa, ngai kawng kri ai nye sutgan ni ndai panglai kaw mai lup mat ai she rai nga ai. Ngai grai na mai hkrung ai ngu nna shadu nna gaw gap taw nga ai, rawt jat galu kaba lam ni ndai hka panglai kaw mai lup mat ai she rai nga ai. Ngai grai naw ja dum wa ngan wa ja dum taw nga nye a na sumgawm sa lam ni ndai shara kaw mai ngut mat ai rai nga ai. Shaloi she, ngai ndai kaw na wundoi wa hpang hpa rai na ngu hpe myit wa nna, laru kaw na lawt n yu di na, kawoi dwi kanu ni tsun dan ga ai, Karai Kasang hpang de Yesu mying ningsang hta shi hpyi ai. Ngai hpe ndai laru tsinyam kaw na shalawt dai rai yang, na nchyang mayam ngai pra tup jaw lup ngai tai na nngai. John Newton na prat, Karai Kasang shi hpyi ai nsen hpe shi madat ya ai. Shi hpe bai jahkrung ai chyeju, Dai hta grau na, dinghta gaw jahkring jahkra jahkrung ai ne, htani htana jahkrung ya na chyeju hpe shi myit dum wa ai ten hta e, shi sanggawm sa lawng hpa baw tai wa re ai. Karai Kasang hpe e jawng ai wa kaw nna, Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai ga tai wa ai. John Newton mahkrum buk 4000 ram hpe ka re nga gaw, ye, the most famous song gaw Amazing Grace re. Shi hta shakawn ai ne lu ya prat ban hte ban galai wa ni i, Amazing Grace. Yesu hta galai shai ai sanggawm sa lam a na matu shalat shagawp tawn da mahkawn hpe mungkan dinghkawn, chyeju hpe dum wa ni myi prwi hkrat let, tinang a n hpru n mai n hkru n shawp ai lam hpe myit dum shakawn ai. Dai n hkru n shawp ai lam ni mahkra hpe shaprai kau ai, shatsai kau ai, Yesu a na hkye hkrang la ai chyeju hpe mu la nna, dai a matu kasa Pawlu zawn e na n-gun lapyin ja ai lakung lakap, shangun jahpan tai na matu dawdan ai masha ni law law hpe galai shai ai lam hpe galaw ai. Lai sai ten hta mayam hpaga ga, mayam dut ai. Slavery abolishment gaw, dai ni hkra e English Parliament na kaw e John Newton tintwin wa ai abolishment nga e mayam shaprai kaw na, dai naw mai tam ai. Lai sai ten hta mungkan na lu sut lu su nga mu nga ai kawng kre lam hpe shi shakut ai. Galai shai wa ten hta London mare kaw shi n nga gaw, English kahtawng ni law law kaw na, kahtawng kaji langai rai nga, Oni ngu ai mare kaw e nga nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau mahkawn ni law law hpe shi ka let e, masha law law hpe e, mai kaja dik e Karai Kasang a lam hpe e madun matsun ai wa tai wa ai. Seng mareng re masha prat kaw na, shagrit shanem ai masha tai wa ai. Dai gaw hpa majaw, Yesu kaw na anhte lu la, htani htana hte seng ai chyeju ngu ai hpe chye na hkawn hkrang mat wa ai ten hta e, Yesu a majaw ngai hkrung lu sai majaw, Yesu a matu ngai hkrung na, dai majaw seng mareng re kaw na, shagrit shanem ai wa tai wa ai. Si n tawn kaw na, shi a na ga gaw lahkawng sha re ai da. Dinghta mungkan ga na lam ni yawng hpe ngai n dum mat ni ai. All my memories are gone. Rai timung, ngai lam lahkawng hpe naw dum ai. I do remember two things. I was a great sinner. Nambat langai gaw, ngai gaw manu maka re e, kaba ai mara lu ai wa rai nngai. Dai hpe shi dum ai. But Christ is a great Savior. Rai timung, nye a Madu Yesu gaw grau htum ai hkye la wa she rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte na singawm sa lam hta ndai poi daw na Madu rai nga ai, chyeju jaw ai chyeju wa kaba la ai law. Dai hta grau na tsun ga, mauhpa chyeju she rai nga ai, ngu na tsun na na re ai. Dai re ai majaw, nambat mali hta e, chyeju hta hkrung ai lam hpe anhte jahta let hpungdim na re ai. Living in grace. Chyeju hta anhte jawm hkrung ga. Roma 6:23 hta anhte jawm hti yu ga. Kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa gaw, kasa Pawlu ka re i ndai Roma, shi galai shai wa ai chyeju ngu ai hpe, shi a mungga hpe hkap hti madat la nna, Roma masha ni hpe chye na shangun mayu ai. Roma masha ni hpe chye na shangun mayu ai. Dai re ai majaw, kasa Pawlu hku na Roma masha ni hpe n-gun jaw ai lam hta, e, hpunau ni e, tawng ya mi nang ngai anhte le yubak kaw galu yu saga ai tim, dai hpe e Yesu shaprai ya sai re. Dai hpe e anhte chyeju dum let ai na, galoi mung a dum nga na gaw, yubak lam hta hpang kalang bai hkan shanang na matu, hkan galu na matu, dai hpe galaw na matu myit wa ten hta dum ga, yubak a shabrai gaw si ai re. Rai timung, Karai Kasang na chyeju, God's grace in Christ yaw, Yesu Hkristu kaw na lu la ai chyeju gaw, htani htana asak re ngu hpe dum ga. Myit e praise and worship hta e, anhte hkawn lai wa, Ziun bum de lung ga, Karai wa a chyoi pra ai shara hta anhte yawng sa wa nga ga da lu, anhte hkawn ai mahkawn gaw sa da de gaw lawm ai lu. Lai sai bat sa lai wa n re, dai ni sha sa na n re, htani htana, anhte dinghta kaw na hkrung nga de sa wa nga ga, dai htani htana asak hkawm sa lam hpe e, anhte hkawm sa ten hta, nawng e dum nga ga, yubak a shabrai si ai re ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa gaw Yesu Hkristu hta e htani htana nga re ai, dai htani htana asak hkawm sa lam hta e dum ladum rai nna, anhte galoi mung manu shadan nga na gaw, mauhpa chyeju rai nga ai law.